Maiga y'umwarimu umukuru uyu nyatako bakagutika imirimo ya Efred Omayo nigo bono bw'emyaka 55 kuruase ekenyero Kenya bitongo kegotoka se ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango eme county Nyabira koba atari konyara kogenda maiga yo kurwara oboruire oboruire hase bilia nyagitari yanyara koba kegukina wikachibesa shilingi chiribu emiemo na 50 nigo bono asirirwe na koirana nka wetrase mujumbe wensemo yebunge yo mheshimiwa Joash Nyamoko hasebono hasire yamate yo so wakana ebilionsi erigosira yamate yo konyora hirandirense egento bono kubwatakana no borirobo muri kito Steven Nyariki agotomanya senchero bwikirano Ekeroto wika se kenyoro kya Nyabitongo hase location ya Iteresi wodi ya Itibe bunge ya North Mugirango eme ya Nyamira nigo tukumirana no mwarimu otumogete korwa ase meremo hasa Marieta Fred Omayo yo manyekene muna korokoro w'emyaka 52 na isano yorengo mutiotelio mokongu hase amangana ya mamirania hose chigosorie omwarimu yoga keruko murigereria nigo atari kwenyara gotenena goika hakobogoligwa goika goterekererwa igoro hase nyange iyo ekomogendia orengana no murugio ya Arisi Omayo nigakwereserana mwarimu oyo iga osometie hase chiskuru cy'oboroso cya Nyairanga Nyamotaro na Boigo Matierio nigo mwaka oetete hachagete ko bakagokea somoberoye asa cheto nyagitari na gotebekana nigabwate uburweire bwanda ono uburweire bwaliro mwaka kuru 2025 yarenge January naliyo achagete akachaka kunagokea tokwangire ndege kuri omugaka gokea nginjenga buneje mwako yakanagokea akaba mokepi arete na alinda agiratari gocha igoro omwerio tukamuira nyagitari abayigubaya bagacha bakamuira nyagitari bakamuira kiricho nursing home konyaendo wansire kubimba amaguru bakamuira bagateba rende n'ububeire bwanda borororo mwako minto na babwate imyaka 75 atarabara no bwari mwarengo kora wa Bremal nasometi Nyairanga nasometi Nyamotaro nasometi Teres yani Matierio akaritayira Nyamotaro ubwatekana no gukina webiri ya nyagitari wikagwetania chiri bwemia yemo nigo ba nyoretwe ogosira no mujumbe webunge ya North Mugirango Joash Nyamoko uyu wakanete bilionsi na wanjero mugako yuga koirananga asagendete ko bakawetegerera abana babagocha mugeni na choki na nyaberi bagacha kowe kero bachita matanga yembunde bagacha komorora kero bacha bamarora bakatebo umuntu no murwaire totaraji ko igoro tochicheka besanto bwati otole bose epiri yachire kerama piri yachire 150 ekede 150 omwesimi walendo kwatebiwa mangana aya omwesimi gwa Nyamuko Njesa Marieta igongoro Joseph Mugeni oyo mochorwa kurukonge Nyamaruma lakini Nyasaye ngomokonyare omwesimi wa Nyamuko omumuromoremu atogukwirene limbia mono ekare twagwakirite simina twaetira noyo minto achokitata iyo kwairita atua ogatotebirigie njera muminyoki paka nyagitari nigekereke iga yamate yasokirie teneni na wakirambia mono mujumbe bwebunge yo Joash Nyamoko asogosire familia ya iga aseba igo bagendere wakirambia mono hase abasamaria baya bari abaso yokoboko na gosira yamate ya iga omwesimi gwa Nyamoko nyasa museseni omwesimi gwa Nyamoko arande omwesimi gwa Nyamoko echuni kendege goita bosionke baisa kotenena yongo teba ngambia mono aso mwesimi goito Joash Nyamoko nyamache mbuya monene asogo tokonya mugago ibuna rwari amatuka mange mugaga achoki nyaberi nere bono ndo chole ntire bintu gali buya bego na goteba ngo atije bitongo ase agose umusani obago etirigune enyange ya renta agosu egwirije agosugumerwa iga
takoigu bobe nonya nigo ya mateiga nigo yacokire na gusaba obokonyi na nigo batumike nibo yonsi kurwareria omogakoiga korokoro gento kiagerere batigaire ase obotakobwere gwetera ase omochio twaonirie ebinto ebinge sana twaonirie bakemete Stephen Nyarikie Mbunde, Ensoko TV North Mogrango, e county ya Nyamira.